Ang miya kaham khe video khailiya, mane kaham khe kunu aswk saliya khulugwi. Tini khe ang mas hwnjagwi tongmani bui bai ani mwsabai tongo. Ang kunu chaya kwrwi khe ang tangwi saya tongna ba. Hwnkhe ang tini ma sasinai kubui kok kaham khe khulugwi. Borokno side kaisa bai khwnaui borokno judge ta khaidi. Buini jotono hamya tongbaikha ba chaya hinwi uansuk tongbaikha. Tamni hwnkhe ang kaham khe saini bagwi tei ang o mwsama nugo hwnwi. O mwsama nukmani ang tamo chaya khe ba. Aphuru mo para ni borok masa tongo, borok mane ano bwsai hwno ta. Hwnkhe aphuru Pushpa tongo tei bini nok borok tongo tei bini mwnai tongo. Hwnkhe ang dukhu phano mane khusi mane nini sak sak khusi khaina bagwi ang hai mwsakha ta. Hwnkhe bo para ni borok masa chwrai dukhu khaikha hwnkhe tabuk bo. Omo phano hamya khai nani bagwi bo rwkha ta hai khe. Ang mwsa bai, ang mwsa mane ang hai hamjak thangkha hai khe. Mwsa khe hamjak thangkha. Norok ano sinai sinai hwnlaio. Norok ani jaga o tongwi naikhe ba. Ba ani nogo nukhungo norok sadi ma naikhe bahai wng tong. Ba ang tamo wng tong. Norok sadi mankha ba. Norok sao Kishan bai ex ex hinwi. Bo tak chao kak kak ta tei tamo ba. Ang tei tongmaliya hinjagwi. Ani life tongo, ani nukhung tongo. Ang bo bwsang kakuk nang nang le. Bo tak chao kak kak ta, ta ang ortho aro oro ani tam chaya khe ba. Tini ang kok samani oko thutamo tongmano. Ang kok samani twi agi simi no. Hwnkhe ang ma choli kheno hamya ni kakang kheno tei hamjakmani hai khe. Norok de o koboi khainai rok. Norok sao hai sinal hai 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 hinwi. Norok ani jaga tongwi nai bikhe ba. Chini ani chaya tongna. Haiphano ang kha samjakya tabuk. Tamo ang kha samjakya, ang kha samjakya khe baka tongna ba, ang le tong bwlwi. Sadi amano raiba rang gwnang businessman bo. Bo kota business khai bo, tisi mil busuk busuk bwlwi. Na business khai kisa bo. Bo se bini nok dui tala tin tala buko. Hingke ang aswk rang lo bungkha ba. Tei tong bwlwi thok sai tong mo 2 mas 1 mas bai ang tong hai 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 khe bwlwi. Tabuk khe borok tamo nai? Rang, rang phu. Tangwi rang na ba, no, ang kaisa bwswk thang bai, 1 mas phu. Tei habo hamjaya, tok tongya. Tamo rang na ba? Chini ang kaka hai phano, tangwi rang na ba, bo kak phano, bo rang nai hai phano ang rang sanya, chwla no. Ano dei kai phano. Khe ang sakha no, je khe je mwsanai rok, khe je sal duri no, je mwsanai rok, chwla, chwla no hamjagwi mano mwsakha na. Je o dress mwsao mwsao hwnwi ang chaya hwno. Hwnkhe se sara dunia je o mwsa tongnai rok khe hamjagwi hamjagwi mano mwsakha na. Hamjagwi mwsai maliya. Hwnkhe norok sao, poisa kaijak maya. Hwnkhe ulo ano bujogwi sakha, ang kaijak hinwi sakha no, amo song bujikha no, mane bujokha ta ano, nong borok bujikha, ang bujiya phano. Hwnkhe tabuk bo sema thangma khe, para borok sema thangma khe, nwng kaijak phano kaisa phaisidi, hwnkhe ang bujiwi posiwi thangkha ta, hwnkhe bwsao. Bagwi jobordosti kaijakni romwi tong. Haino jobordosti mane, hai romwi tong, haino ang kaijakya hinwi tongkha sini jobordosti bo. Bisingtwi depression, mental health, eko. Bisingtwi borok bujiwi koi to, bujogwi koi to, kaham hamya sawi to, khaima mwnwi. Hwnkhe ang aswk bujiya diba. Hwnkhe ang bo accept khaikha ta, nokni borok sai tongo ba. Ulo kaijak pai, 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 phaisidi, kaijak pai phano phaisidi, sao khe bo phaikha. Ang bo tongliya hinwi no thangkha ta. Phino ang kai thangkha, haiphano uansukha kisa, ulo mane ang hamjak phano kaham tongno hinwi, haiphano ang hamjak ba tongna ba bai, ulo busu busu. Kaijak bai phano kaham tongno hinwi, ang hamjak phano. Tebse satogo, bo, hingke ang mano tongmanai ba, tase ang nok sao, bo, bo nok thangmaya da. Ama nok thangkha se rihoro. Mane nok hai tei hamjak wngano, hamjakna bagwi se tei o tola nogo tono. No, bo, ang khe uansugo, tong, mane, raiborok uansugo ta, tongo, tongo, tei hamjak thangano hinwi. Ang hai hamjak bagwi hamjakna ba. Nok thangsa tei nok logi rihoro nogo. Ba, mane, para, para o chwla para rihoro, nogo thangphano se. Hingke norok sao. Bo, bo ang kok khnao, thino, bo, bo ang kok khnao, khna nango. Ang borokno bwle, borok borokno. Thino, bwsani bwsai ang mano, boni waisa waisa chai ang mano. Buma ni hwnkhe ta, mane, guardian ni hwnkhe ta, jotono kaham wngna ba. Thino ama bo aswk kala khomo do, orai ba hai tei bo moni rwjagwi, ama bo mental depression khaijagwi, mental harassment khaijagwi, tei bobo depression, ama depression tongo ba, bobo. Kirijak ta, tei se no sao ulta hai mwnwi mwnwi. Omo kubui kok no. Hingke tei sao, bwsai hingke thuna, thunani logi sanani hwnwi. Jesa phano borok no, kaisa phano, nini chwla phano, bwsai phano, bwrwi koisa kari, khaina naikha hingke, omo rape kwlai. Amo bwrwi gose tei kebo khaimaya. Nwng kaisa phano wngthung. Omo aino tongo. Buino duniya no lachiwi kiriwi ang sak sak life no to nosto khaimaya bwle. Ang bo ani life no kaham khaina bagwi ang chesta khaio ba kaham naio. Ano bujinai ya. Hwnkhe ang tabuk mankha hwnkhe norok tamo swngjakha ba. Norok ang a life o hai naikhe ba ang tamo tong tamo ya. Chini life ai pura kaham tongmani. 2024 ni December, November, October rogo aphuru malai mani ta borok. Mane aphuru dol wngkha ta. Hwnkhe aswk kaham kwrwng tongmani borok daily no chuak nwnglaio. Ama twlangwi ama aswk chuak no phano aswk nwngya hwnkhe o Pushpa haimani simi daily no chuak nwnglaio borok. Hwnkhe amano kok salaikha, mani rwkha, mane mani rwkha ta, mani kwrwng wngkhna o. Hwnkhe bini kokma khaito se, si kok khnaliya, bwsani kok khnaliya. Hwnkhe hakheno borok salaima salaima kainwi nang sakha. Hwnkhe ang gose phano borok gose hwnwi khai kairikha. Mane ang gose do thino ang no sao. Hamjak khe mane nwng gose kaijak maya hinwi. Thino ang kaijakno saliya, haiphano ama se nijini ama se o bwrwi bai saipaikha. Nogo saya kwrwi, para saya kwrwi. Hwnkhe bwrwi bai tamo khaimana ba, nini buma se gose kha hwnkhe. Hwnkhe o chwla khe tang aswk kaijak nukjakha ba ang. O chwla no sakha kaijak ya hinwi, tamo bo kaijak nukjago. Bo khe tai bwrwi malai toni o. Hwnkhe bo aswkno ano naitugwi tongo, wngwi tongo khe chwla khe tang sayang. Ta ani amano simi chwlani para twlangwi chaprwi sa. Tang chwlani buma khe saya. Raiba khe tang aswk kaham khe saya. Amano simi chap khelai bo para twlangwi sa. Ani para tang twlangwi saya. Ani para borok khe tang saya. Ani para borok khe tang mili saya. Sala kijagwino bwrwini chwlani para twlangwi amano simi chaprwi sakha ta, sarkha ta. Hwnkhe risi tei risi. Hene bini mung se Budu. Kaijak phuru saiphano khwnao Budu hwnwi. Abo montro saphuru kaijak phuru Budu di Budu. Tei satro class 12, class 12 porijak tei class 9 fail se bo. Bakpar. Dima khalam suka. Norok de o comment khainai rok. Norok sao hai sinal hai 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 hinwi. Norok ani jaga tong hinwi bikhe ba. Sadi amano raiba rang gwnang businessman bo. Bo ta bini khe bo businessman busuk busuk ble. Na bini khe se bo. Bo se bini nok dui tala tin tala boko. Ga ang asa rang lo bungka ba. Te dokhon ble thok sa dokhon mo 2 mas 1 mas bai ang to hai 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 la khom ble. Tabuk khe borok tamo nai rang nangkuk. Tangwi rang na ba no ang kaisa bwswk thang bai 1 mas ku. Tei habo hamjaya tok tongya. Tamo rang na ba ani rang na bwrwi mane kakha khe rang na rang nani kwswk kwrwi bwrwi rok. Chini ang kakha hai phano tangwi rang na ba bo kak phano bwsa rang nai hai phano ang rang sanya chwla no. Ana dei kai phano. Hwnkhe norok sao, "Buang buang kok khnao, thino, buang buang kok khnao, khna nango. Ang borokno bwle, borok borokno, thino, bwsani bwsai ang mano, buani bwsai bwsai ang mano. Bumani hwnkhe da, mane, guardian hwnkhe da, jotono kaham wngna ba. Thino ama bo aswk wngla khomo do, orai ba hai teibo mani rwjagwi, ama bo mental depression khaijagwi, mental harassment khaijagwi, tei bobo depression, ama depression tongo ba, bobo." Kirijak ta, tei se no sao gunda hai mwnwi mwnwi. Omo kubui kok no. Tei bwrwi no Pushpa. Ano maya khe rang maya hinwi dabi sanwi. Abo rang san toko rang lo phalnai bwrwi se. Ta kwrwi no se, ta kwrwi se hona tipo. Om kunu khai jam tik khna kana no je bwrwi je khana nang khe mahanjono honani rok. Aswk se rang gwnang hai khe tang rang san tong bo. Hwnkhe je ang manwi twlangmani rok 5 lakh 6 lakh ni wngkha manang da. Ani rang na ba? Ani nini o achwla bai thuya tongkha na. Kaijak man koi bwsa bo 1 mas, 1 mas 2 mas le. Tani rang na borok. Borok kunu kudo kudo thangwi sajak ya. Kunu 2 mas tongma bai kaijak man bai rang na, rang ma rw hai ya. 2 mas kaijak man bai bo rang ma na ba. Borok kuto kunu sajak ya, borok para ni kok se bini kok se. Tangwi rang na ba norok sala do. Kuto kunu sajak ya. Je bwrwi amtwi kaijak khe, oko ma kaijak ang khe, hakhe 2 mas pore rang mannai, tao kak ang khe rang mannai, borok niji banogwi salai o hakhe. Asa rang rok, asa businessman hwnkhe, tang rang santong masa obab wng tongkha rang mang tosibo, plan simi. Omo je manjak simi se mano. Norok nogo tongwi comment khai aram khe bagwi se manai ba. Oro buino amano depression khai tirwi Pushpa sinal. Ama depression khai tere se, mental health depression khai tere se. Gunda hot tere saka saka khe kaham tong tiba. Saka saka oro. Amano sabo khaiya, chwla yani khaiya, nwng chwla yani bwlwi, chwla yani do, jonga hogo, gunda hoga hantri. Asa khe chwla twi bai sino kose. Oro buchuk buchuk phai sitar bo khe kao birani hai khe oro. Siyang tongma. Sala kijak khe kebo sadi sadi ba. Tamo ang tamo sai tongo se ang sanai de. Nwng jaga se mano khe. Nwng jaga bi khe mano khe ano ang se me tongnai. Tau te te ko tongo tau sai sita. Okora ni. Joto ni main khe Puspa. Amo asam tei gala khamu. A Puspa bai kok chapjagwi bini no was khaijagwi. Amo bo bo hai tongkha kisa. Haphano amo tabuk kisa buji tongo. Amo asam tei gala khamu. Kaijak mani koi bosor wngkha ba? 1 mas, 2 mas, 5 mas wngya kho. Na bwsa tongo na bo thuo. Tamni rang na bo bono. Amo no bo depression ma motor rwjak hai khe motor rwkha ta bo depression ma ma tap khelai pura amo kobor kha ta se khe. Bom tei khaima khaima sin life no nukhungno.